Ҫамрӑк лидерсен ушкӑнӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисем паллӑ. Мала тухнисене правительство ҫуртӗнче республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чысларӗ. Хастарсемпе Диана Иванова паллаштарать. Конкурс республика ертӳҫин Олег Николаевӑн пуҫарӑвӗпе виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Ӑна патшалӑх управленийӗнче ӗҫлеме пултаракан ҫамрӑксене хатӗрлес тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал конкурса пине яхӑн яш-кӗрӗм хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Тупӑшу пилӗк тапхӑрпа икӗ уйӑх ытла пынӑ. Малтан ҫамрӑксем хӑйсемпе паллаштарнӑ, тест ыйтӑвӗсене хуравласа историпе экономикӑна, саккунсене мӗнле пӗлнине кӑтартса панӑ. Чи нумай паллӑ пухнисем тепӗр тапхӑра куҫнӑ. Кунта вара ушкӑнра ӗҫлеме, ыттисемпе хутшӑнма пултарнине, еплерех шухӑшланине тӗрӗсленӗ. Финала 24 ҫамрӑк тухнӑ. Вӑл шутра Патӑрьел районӗнчи вӑтам пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкулта кӗҫӗн классене вӗрентекен Татьяна Николаева. 11 ҫул ачасемпе ӗҫлет вӑл. Конкурсра хамӑн вӑя тӗрӗслес килчӗ. Пултараяп-и? Ҫынсемпе пӗртан пӗр урапа пусса пыраяп-и? Халь финалист пулнӑ ятпа питӗ хӗпӗртетӗп. Малашне тата та нумайрах ҫитӗнӳсем пуласса шанатӑп. Конкурс ман валли усӑллӑ пулчӗ. Хам валли нумай ҫӗнӗ илтӗм. Ушкӑнпа ӗҫлеме питӗ кирлӗ мана. 24 пултаруллӑ яш-кӗрӗмрен пиллӗкӗшӗ ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫрӗ. Вӗсем Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи халӑх хуҫалӑхӗн тата патшалӑх службин академийӗн Шупашкарти филиалӗнче тӳлевсӗр пӗлӳ илме пултарӗҫ. Финала тухнӑ ытти хастарсене вара 30% йӳнӗрех хакпа вӗренме май паракан сертификатсем пачӗҫ. Конкурс ҫамрӑксене тавракурӑма анлӑлатма, пӗлӗве пуянлатма пулӑшнипе пӗрлех патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫе вырнаҫма ҫул уҫать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вадим Владимиров.